wala pa. Oh. Oh, hambal na. Dua. Happy birthday, Lola Ile. Happy birthday. Happy birthday, Lula Ile. Kuman. Happy birthday. Arjun. Happy birthday, Lola Ile! Sige na. Dali lang. Happy birthday, Lula Ile. Happy birthday! Kalain. Jai! Ay, happy birthday, Lola Ile. Gapanibit kami de. Sang imo nepa. Happy birthday, Lola Ile! Ala, si Ruan. Happy birthday, Lola Ile! Taman. Buog mo, tay. Taparot, naglakat. Nainis ah. Ano sinasandam naman? Happy birthday, Lula Ile. Mahambal ko. Sige na. Happy birthday. Walang kasalanan si Dad. Mahal na mahal ka niya. Christine. Go. Jayde, happy birthday. Ano ka naman? Nilda. Laili, happy birthday. Galingin ulo ko. La, happy birthday. We love you, Kato Saging. Bye niya. Bye, Lula Ili. Lula Ili na. Lula, happy birthday. Lia. Batalani. Sige na, Chilite. Nang Ili, happy birthday! Merry Christmas sa inyo ni Nong Rod. Okay lang kami diri ah. Sakto na lang na. Amayang. Uyasa na uyasa. Yay, happy birthday. May pila na. Dali na lang Pasko ha. Merry Christmas. Go. Happy birthday, Naili! Happy birthday, Maninay Ile! Happy birthday, Manang Ile. Happy birthday! Si Alice. Manang Ile, paano kay Manang Ile? Happy birthday! Padala ni sa Wow. akin mo nga mo cake! Ang cake nga mo, package lang. One, Happy two. birthday. Sige na. Yure. Grita si Happy Lula. birthday, Lula Ili! Yaman na bata. Shai! Grita rin si Lula, happy birthday. La Ili, happy birthday! Happy birthday, anay kay Lula, Chai. Dali lang. Ay, birthday Lula mo. Oo. Happy birthday! Happy birthday. Great video ni video. Happy Lula birthday, Chay Bron. Lula Ile. Ay, Lula Ili, isos grabe eh. Buwas. Nang Ili, happy birthday. Hi, Long. Happy birthday! Hi! Lula Biron! Lula Ile. Ay! Chay! Oy! Gagil! Dali lang! Happy birthday lang si Lula Magaw! Wala ipadala ko rin sa iyo ang Happy video. birthday, Chile! Wala pa unto! Ulitan nito mo! Go, sige na. Lila. Ile. Ili, happy birthday. Happy birthday. Go, boy. Sige. Happy birthday, Lula Ile. Happy birthday, Lola Ili. Salamat, Gid. Nakapumunta sa kami. Salamat. Likod. Nasol, happy birthday, Nanay Lula. Mag-greet ka lang. Bye. Ambal ako Lula Ili, happy birthday. Pasalubong ko. Salamat, Gid. Nakapumunta sa kami. Happy birthday! Dad. Ang madyong nagpapakita. Oo. Ibang ka. Tita Ninang, happy birthday. More birthdays to come. Wala ko na nadala. Ha? Sabing. Happy birthday, Chay Ili! Happy birthday. Damo nga birthday pagid. Kag blessings. Good health. May. Sige lang. Greet na lang. Sige, kay Ara na. Lola Ile, happy birthday. Si Bal pa. Bala pa. Ay. Pag-greet ako danay. Kay Lula, happy birthday. Hey, happy birthday. Happy birthday. Same to you. Lula Ile.
Lola Ile, happy birthday! Why, Kwan? Why cake? Happy birthday la! Cake lang ang amon Lola lang. Ile, happy birthday! To. Happy birthday! Sino? Birthday la Ilis mo. Buwas. Ate, Mana na. Hello, nanay! Happy birthday! Happy birthday, nay! Oh, palalay ka. Gising na. Mami, happy birthday! Happy birthday, madam! Lagot na sa Amerika. Ito, Amerika na ito yung chora. Wow! $1 dollar! Pigang piso! Tingin. Pinala. Happy birthday, Daile. Daile, kaway nga magagwapa kapagid sa pagbalik ni mo sa aton, ha? Ito gusto Ginoo nga magmalipayon ka man sa imo nga ina ka pagtigulang kagdason magalawig ka ba nga ihatag ng Ginoo ang maayong halawa sa imo kabuhi nga malawig magmalipayon ka dira kag kung makabakasyon ka man diri sa amon kinanglan nang naminami gid bala nga ay ano gali karon man Christmas mo ano man ako man nga gindalawan ko to sa Christmas ng imo dalon sa aton man ka day kumusta ka man subong ha pirmi ka dagatan og sine pirmi ka dira naga outing how ang mga lupa masyar da sa gwa nano man da ang imo mga obra subong gaano ka subong how ha day kumusta man si Roger pangamusta mo ko sa iya ha silingon mo inang kumusta gid sa iya kag ano man ang itugon ko dira sa imo man kabay nga tagaan man sa sang maayo nga pang ning mahon-pahon siya pagpauli masinadyahon siya kag makahatag man siya sang nang jutay nga grasya pag abot niya diri halimbawa may dala siya abi nga 2 kabilog nga chocolate baw sus nami guro amon kaon nang ano man dai kung kapamati ka dira subong nang ay hindi na lang sa diri na lang kita maistoryahan na isang Sige na lang. ha Sige na. day da balang ano gani na day ang mga bulak balas ang una sa kwan sa Luzon na ano gani nang talag sa naga ano gani nagakalaya bala dugay-dugay gid everlasting na tiin ang everlasting na you to go home with everlasting mo ning kwan heart ha good to sadya naman kita liwat istorya naman tadi iti sa mapuli ka man dayon mo hindi ka man di magdugay amo lang na ha good health gid ha sa imo kabay pa ha ako di mag-abot ka good health man ako maistorya naman ta ka maghalikadlaw Happy birthday, Lola Ile. Happy birthday, Lola Ele. Hi, Dainay. Ano ipadala mo? Chocolate. Kag. Ano pagid? O sige Bye-bye. 1, 2, 3, go. Diba? Sige na, Chay. Great na. Pwede na. Happy birthday! Kamusta ka da? kamusta kayo da Kamusta? Oh, pag-greet lang, Chay. Happy birthday. Happy birthday, Chile. happy birthday lang sa imo dira kamusta lang ka maayo gid 1, 2. pa nga mga tinuig ang maagon Chay. Sige na. ale Sige na, ikaw na una. Ara na. Nauya. Maninay, Buwas. happy birthday! Okay lang, Aninay, okay lang kami de, Ario, nagapaobra kami de sa sakayan. Ang simbahan ta, okay gino ninay. Pag-greet lang, happy birthday. Oh, happy birthday. Ano? Choy, happy birthday. Happy birthday.
Okay na. 1, 2, 3, go! Sa kanang ile. Nang, happy birthday lang na sa imo Klaro niya. Kumra na. Sige na. Rod, Merry Christmas lang dahil Happy New Year Sila rin Sige na, go! Chili, happy birthday! Miss ka na namon! Birthday ni Lula. Chili, happy birthday, wow! Pila ka na, Chay? Ginasadya din nila, magmo pasyon-syon din sila kay birthday mo ko, no? Ginaselebrate din nila ang imo nga birthday. Te, kumusta ka da? 1, 2, go! Chile, happy birthday para buwas. Tio Roger, Merry Christmas and Happy New Year. 2, 3, go! Apo, Diyos ko. Sige na, Jay! Birthday. Ile. Chile. Ile. Lula Ile. Ay, nang Ile, happy birthday. May kapilata na birthday man. Merry Christmas! Merry Christmas na yun. Si Marilyn niya. Nang Ile. Si Marilyn, bas. Ay, kinalay ako na. Kinalay ako. Oh, Chay! Pag-greet na! Happy birthday! Din sila. Happy birthday. Diyos at nung dido ari lang. 3 years na sila mabalik. Dami ka to juicy niya. Sige na ta, ara na. Kaya ikaw, Loya. Dami ako yan. Happy birthday lang! Dito na tita mo juicy. Ay, Ara, camera shy. Ara ni si Lula, oh. Ara kita? Oo. Ta! Sige na, kaya ka video. I-record na. Mapag-rate lang ko. Happy birthday kay Lula. Saya, agad. Oo. Naile, happy birthday! Kamusta ka, Lula? Kumusta? Ang tiyo ko na gwapo. Lula, kay Ili ba la? Rose? Birthday niya. Sige na la. Pag-rate lang ko. Happy birthday. Happy birthday, Ile. Merry Christmas pa. Merry Christmas. Happy New Nay, Year. happy birthday. May the God Lord bless you and keep you always. And may the God, may the Lord bless you and every work you have to do. And may the good Lord continue your life and a good condition. Okay na. Happy birthday. Merry Christmas. Happy birthday. Nay. Okay na. Sige daw, eh. Sige na ta. English lang. Happy birthday. Happy birthday. Merry Christmas. birthday. Merry Christmas. Happy birthday. What? Okay na? Sige na ta. Sige na. Happy Okay, go. Happy birthday. Kay sinuin na. Lula, Ili. Ay, happy birthday. Inday ile, ara kagalida. Happy birthday. Bye-bye. Merry Christmas. Ay, Merry Christmas. Happy birthday. Happy birthday and Merry Christmas. Advance Happy New Year. 1, 2, 3. Go. Sige na ta. Happy birthday, Manina Eli. Hello. Happy birthday, Sige lang. Okay na. Manina, good afternoon. Happy birthday. Birthday mo gali subong. May you'll have many more birthday to come. Happy birthday to you. Mag-rate lang ko. Sige na, Chay. Happy birthday kay Lula. Sige na. Go. Laile, happy birthday and Merry Christmas. 2, 3, go. Happy birthday, Jay Eli. May you have more birthdays to come. Sambala na yung Lola Eli. 1, 2, 3, go. Sige na la. Pwede na la. Okay na na. Oo. Ayaw mambal na ko. Oo. Good evening pa rin. Ano dito sa ila? Sige na, Good sige na. evening ng happy birthday para Buasle ng kabay pang madamo pagid nga birthday ang imo maabutan kag ang Ginoo gid magpakamaayo sa imo kag sa inyo datanan kag kun ang Ginoo hindi padayon ang iyang pagpakamaayo sa inyo makaabil gid ako sang mga
sang imo mahatag sa akon. Karon ginapasalamatan ko man sa imo ang antipara bala kay na ano na to nakon ipailisan ko na sang kristal kag hindi tagid ikaw malipatan tungod sang kaayo mo gid man sa amon kag salamat gid sa Ginoo nga ang Ginoo Ikaw na ikaduwa ko nga mata. kag salamat gid sa Ginoo nga ang masiling ko nga ikaw ang ikaduwa ko nga mata. Kag salamat sa Ginoo nga ang yagid katutom kaayo kaluoy pagigugma sa ato nagapadayon gid tugtog karon. Salamat man nagapasalamat gid ako li nga nagdaog si Dingdong man. Kay dapat kami diri ginaano kami hindi kami mationg man sa tugation pero nagadako gid ang ako man pagpasalamat sa Ginoo nga ginsabat man ang amon diri pangamuyo kag sobra pa gid ang inyo kay kamo yang ginikanan. O sige, happy birthday Lay. Kag why na ko'y ambal Merry madamo Christmas. gid nga gabi awa ngayong gabi gidra sa inyo tanan. Regards kay Roger sa ila mga anak mo dira kag mga apo mo. Merry Christmas and Happy New Year. Ay. Great na Ron. Sige na, Lula Ili. Lola Ili. Oh, Lula Ili. Ta, great na. Hi, Chay Ili. Good evening. Happy birthday. Merry Christmas and advance Happy New Year. See you in 2015. Sam. Great na, happy birthday. Lula Ili. Birthday. Lula Ili, happy birthday. Lola Ili, happy birthday. More birthdays to come. God bless. God bless. Merry Christmas. There you go. Hello, Lola Ili. Happy birthday. Bread lang ang kay Toto. Tinapay lang, Lola Ili. Tinapay. Thank you. Hindi as tutos chocolate. Tinapay lang. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Tinapay lang ang kay Toto. Happy birthday. Happy birthday. Ang bala na Lula, happy birthday. Ang baba. Happy birthday, Lula Chocolate. Chocolate lang, Lola Ili. Tingnan na. Ang baba. Okay, pwede na. Lola Ili, happy birthday! Advance! Dali na, na, Lola. Dali, Lola, antayo, no. Ali, antayo, sige na, Lola. Birthday, happy birthday, Lola, kiyan eh, dali ato. Dali na. Huya. Oh, Lola, huya, sige yan, Lola Ili, happy birthday. Lola Ili na happy birthday. Sige. Happy birthday. Lola Ili, happy birthday! Happy birthday, Lola Ili. Happy birthday, Lola Ili! Liwat! We love you! Happy birthday, Lola Ili! Sinasabihan? Tapos na siya. Happy birthday, Lola Ili! Happy birthday na! Happy birthday. Kapata mo! Si nanay ito. Lola Ili! Sige na! Ay, namin, no? Lola Ili, happy birthday! Tuduhi! Sige na kayo, may pasalubong ng Lola Ili. Dali, Lola, happy birthday! Happy birthday! Ganyan mo, sige mo lang. Lola Ili, at Tia Ili, Tita Ili, good evening. Sa birthday. Sige lang, ten, boss. Oy, nang kanami, balasang mga apo mo kay ga exert efforts gid because they love you very much, no? Gina-treasure gid nila ang pagkalola mo. Chay Ili, advance happy birthday. Wish ko sa imo nga more life, good health, and safe. All everything sa diin ka makadto dapat ara ka gid permi sa maayo gid, keep away from vehicular accident, more life, advance happy birthday. I love you so much and I missed you. Pasalubong ko Go. Happy birthday, Merry Christmas. Okay na to, pwede na. Go. Wait. Hello, Chay. Happy birthday. Buwas birthday niya na. Hello. Sabi Happy niya. birthday.
Sige na, go. Na, Chay, pwede na. Kay Ile, may happy birthday. Kapila yan ang birthday. Mga 80 na siguro. Happy birthday lang na ang kanto. Ang gili ni Jingle ka mag-greet kay kuno sa imo. Musta lang na Merry Christmas. Hi, Nang Ili. Advance happy birthday for tomorrow. Merry Christmas. Merry Christmas advance man and Happy New Year. Happy birthday, Lula Ili. Merry Christmas. Amo lang, dahil lang. Sige, go. Happy birthday, Chay Ili, and Merry Christmas! Me too! Happy birthday! Gab! Dali, ano? Happy birthday, Lola Ile, and Merry Christmas. Hello, Okay na. Sige na. Okay. Ay, ikaw na nga. Record na. Naka-record na. Ay, ikaw na ba? Nanay, happy birthday! Birthday, happy birthday. Kasama na Lola, happy birthday. Lola, happy birthday to the best Lola in the world. Ikaw na ba? Happy birthday. Many more birthday to come. Kagita mo pagay nga pang Disyembre ka mabot. May Pasko pa pala da. Sino mo pugsamon? Happy birthday! Kamusta na sa inyo da? Kamusta? The Grace, Merry Christmas! Merry Christmas. Lo! Happy New Year. Ako mag-greet sa imo yan, Lo. Happy birthday! Merry Christmas! May dugang ng allowance mo. Merry Christmas! Thank you kay sa tanan-tanan niya. Gift! May dugang pa. Dugagin. Lo, ang chocolate ko! Good! Bye-bye! Gumawa 5 kaputos. Sige na, may biscuit. Merry Christmas. Happy New Year. Happy birthday. Sige na ito, pwede na. Happy birthday. Bukas. Buwas na. Boss. Buwas na yun, nanay. Saan ang ilo? Kay 10 mo buwas. Happy birthday liwat gili ada Naya. Nay, happy birthday. Ari nang amon ko ano ginakaon namon nga da ano. Brazos. Bago lang kami tuhalin sa kwan. Musta ka mo da? Anong selebrasyon ta? Anong handa? Ari na di handa namon Advance na nga daan. Nanyapon kami sa Mang Inasal ni Dingdong. Tatlo kami. Message daw. Kareta. Nay, happy birthday. Nay, bago lang kami nagpauli. Nanyapon kami alin sa Mang Inasal ni Dingdong. Tatlo kami. Ay, wala man din kabataan yun. Ginadjuri ka na bata. Message na to. Edi Lola, message sa birthday ni Lola. Nay, kabay pa nga magmalawig pagid ang inyo kabuhi, ang imo kabuhi. Kag kabay pa nga magmalipayon kamo da ni Daddy, upod sa ilan ni Manang Grace kag ni Obi. Kabay pa nga sa dason nga tinuig makakadto naman kamo di kag makapamasira sa amon, agud makita mo naman kamo namon. Merry Christmas. Advance. Happy birthday na lang sa liwat. Ari na. Kanamin, okay? May Thank you.